Gejala batuk seringkali dialami oleh beberapa orang ketika sedang menghadapi permasalahan tubuh. Batuk merupakan respon otomatis tubuh, di mana kondisi seperti ini sontak akan selalu bermunculan ketika saluran pernapasan memiliki masalah. Batuk sendiri terbagi menjadi dua jenis, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak merupakan kondisi fisik yang buruk, ditandai dengan batuk berat yang mengandung lendir dari saluran pernafasan. Batuk semacam ini biasanya disebabkan karena virus yang menyerang sistem kekebalan tubuh kita. Sedangkan batuk kering umumnya terjadi karena iritasi maupun radang pedih yang disebabkan oleh bakteri dari luar, seperti debu yang ikut terhirup melalui mulut. Untuk mengatasi masalah seperti gangguan batuk, tidak harus ribet dengan beragam obat-obatan kimia. Karena kamu bisa memilih mengonsumsi ragam jenis buah-buahan yang diklaim mengandung berbagai jenis senyawa antioksidan, serta dapat menanggulangi tubuh dari permasalahan batuk. 1. Jeruk nipis. Buah jeruk adalah salah satu jenis buah yang mengandung vitamin C sangat tinggi. Buah ini dipercaya memiliki 50% lebih vitamin C atau 54 mg per 100 gramnya. Buah yang terbagi menjadi 3 jenis ini, dapat kamu konsumsi secara langsung. Selain itu, bagi kamu yang tidak bisa tahan dengan rasa asamnya, tentunya bisa mengolahnya untuk menjadi teh jeruk ataupun jus jeruk. Demikian buah jeruk akan membantumu meminimalkan serangan batuk agar cepat membaik kondisinya. 2. Tomat. Selain jeruk, untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh juga bisa mengonsumsi buah tomat setiap hari secara rutin. Buah ini selain bisa digunakan untuk mengatasi batuk, juga bisa bermanfaat untuk memenuhi kebutuhan vitamin C harian yang bermanfaat baik bagi imunitas tubuh kamu. 3. Kiwi. Buah yang sekilas memiliki kulit mirip dengan buah sawo, ternyata mengandung beragam nutrisi alami yang sehat untuk tubuh. Buah kiwi dikenal mengandung vitamin A, vitamin C dan kalsium yang tidak sedikit. Manfaat utama dari vitamin tersebut yaitu untuk membantu menangkal penyebaran virus dalam tubuh yang bisa menyebabkan Anda batuk, hingga sampai gejala penyakit flu selama masa inkubasi. 4. Nanas. Buah berikutnya yang mengandung tinggi antioksidan adalah buah nanas. Buah berwarna kuning yang dilengkapi dengan mata berduri di sekelilingnya, tentu juga baik dikonsumsi oleh penderita batuk kering maupun batuk berdahak. Kandungan antioksidan serta antiinflamasi yang terdapat di dalamnya, mampu mendongkrak kesehatan tubuh dan mengobati batuk dengan cukup efektif. 5. Blueberry. Tak kalah dengan buah nanas dan jeruk, blueberry memiliki sejuta nutrisi yang baik dan kompatibel jika dikonsumsi dalam jumlah yang cukup. Buah yang dikenal masyarakat Nusantara ini memiliki keunggulan tersendiri jika dikonsumsi setiap hari secara rutin. Salah satunya untuk mengatasi batuk dan menguatkan sistem kekebalan tubuh yang mulai menipis. 6. Anggur. Buah anggur adalah salah satu jenis buah yang paling favorit dari jenis buah-buahan yang lain. Buah berwarna merah, hijau dan hitam ini memiliki beragam kandungan yaitu vitamin C, vitamin A serta flavonoid yang bisa berubah menjadi antioksidan untuk membunuh bakteri dan virus penyebab batuk. Untuk itu mengonsumsi buah anggur juga menjadi salah satu tips yang perlu diterapkan jika ingin cepat sembuh dari batuk. 7. Strawberry. Kandungan multivitamin yang terdapat dalam buah stroberi sudah tidak lagi diragukan manfaatnya. Buah yang menjadi favorit sebagai campuran minuman ini memiliki rasa yang asam segar. Rasa asam yang timbul dalam buah stroberi melambangkan kandungan vitamin C yang tinggi. Maka dari situlah buah stroberi sangat efektif digunakan untuk mengobati batuk jika dikonsumsi secara teratur rutin.